Olwonga ki nying ma kilwongo ni Okello M. Nicholas an abedo kancila me adek ma cung pi jo Muto Jon i taun kancil atye cipika me lain Muto Town Council ma atye cipika me kany ki woro madit ajolo wun wele ma tin wun wubino i taun kancil kany apwoyo matek program ma tye kany nongo pud peya angeyo tutwal ci an ajolowu pien ni dano ma tye kany-ni ducu weng obedo dano me Uganda ma pe tye ki tyen angwen te lokke ni wan ojoloko weng dano ma tye i Uganda kany weng kijoloko i rwom mapatpat kabedo mo keken kit ma preciden waco ni ka itye dano me Uganda itye ki itye ki twero me bedo ka mo keken dok itye bene ki lok mo keken me bedo ka mo ci an ajolo. Tye i kom acel ni Paimol ki Lai Mutu Town Council omyero gubed i kacokke ka adi acel. Ladit lok ma in itamo ni otimme i angec ma rwatte ki tam ma mega macalo latela yub mo myero obedo tye botwa kany ma kitamo ni odwoko pwoc ma mego mito dwokone tamo ni Paimol omyero obed bedo ki Julai Town Council omyero odwok ci wa itim nino adi acel pien Lai Town Council Sub county o surrounding i dyere ma nyutti ka idok tung kwija nongo muto paric tye kuca idok tung kwija nongo ngora paric tye kuca idwogo tungi nongo tar paric tye kany idok tung kwija nongo pala got now ka kacokke tye kany jo ma kanyi gibino ci ki wic ca wan ma apokapoka tye aa kumigi ki i sub county ci nongo lok me politic pe mito ngo lok mubedo kuman te lokke ni ka dano obino dano weng omyero obed ka adi So cwiny me wa i towa kacel-li en aye cwiny ma myero wan wabed kwede. Amito apwoyi matek. Man bene nyuto ni wan pud atye adi? Rom aroma ki dako ma latin ma inyomo dako-ni, ka inyomo dakone dong en tye ki gang pe dong ni in pe wonne, in nongo pud ngo? In i wonne. Ci wan pol kare wabedo ka adi acel. Me adek amito apwo lutela ducu i rwom mapatpat. ma gin guwinyo lwongo ci gin gubino. Gin ma iyerowa iye oko-ni ducu en ni ka lok mo tye mito in latela in omyero iciti labongo penyo ni kilwongo ni ngo cit kunu ci mito apwowu matek pien ni ka nongo wun wubedo pe nongo wukelo lewic and lok mege bene loko kanyi nongo pe iniang gin ma mito idwok bot dano bene peke. Legana tye ni kacokke mo keken gibino lwongone wulub cawa dok bene wubin ducu wubin wuwiny ngo ma ngo ma kilwongo dano iye. Latela pe penyo ni anga olwongo kacokke, kacokke me ngo, cit kunu pien kacokke tye. Mano alok bot wan macalo lutela. An atye kany ki dog okor aryo, dog okor me acel macalo won kom me adek me Lai Muto Town Council, me aryo atye won kom pa pati me NRM me Agangudi co atye kany ki dul aryo. But pire pe tek. Awaco en awaca wek dano gunge an abedo anga. Ento gin okelowa kany pire tye. Ci ka kone aniang maber ci abeloko lok mukene bene tye iye. Atamo ni kong agik kakany, ci kong aye agik kakany, ajolo dano woko ducu, program ma tye kany-nyi tye pi wan ducu. Kilwongo ni mwaka ki neno tong pe atye won kom ma loyo area man ento atamo ni meno abedo acung ma kaka en atye won kom acel me Akwang Central kany eni obedo i Akwang ce tic weng watiyo me kacel weng bene pi caa ni bene angeyo ni pe atye ki lok mo keken mapol tutwal pien kacokke eni pe obedo kacokke ma mega koni bene wawinyo kakany ngo mugurowa kany lega na bene tye ni meno ni dano weng gubed agonya ladit mugurowa kany kacel ki lwak ma megi ma in ibino kwedgi alegi ni in ibed agonya gin mo marac kany tutwal peke kit ma wubinongo kwede ni en aye kit atye kwede bene lega na bene tye acel meno ni koni bene ka ibedo kany neno ni ladit boda boda owaco ni ka ineno ca mukene nongo igudo gin mo tye i dogi ci alegi alega bene ka ma imito bino balone abala bene in bene ibal lacwec bene cung piri angeyo ni pe tye ki lok mo keken mapol ayabo kacokke dano gubed agonya an apwoyo. Ki tim ma iwoto kwede wapwoyo bino mito ajol bene lwak ma gua ki i paco abol Paimol sub county kacel ki i Lai Murutan Township an ajolowu ki mar madit tutwal me bino i dwola eni an ma aloko ni abedo won kom aryo ma tye i akwang kany I lok ka mito kong apwo welowa, wan wawinyo dwoni me lwongoni ni gibino kany pien iol lawangi ci onongowa ci mito kong ibol wangi inen lwak eni-ni, lwak-ki gitye ki mar ba i komi pien labongo mar onongo gin pe romo a ki i kabedo mapol me bino wa kakany ci myero ipwogi matek. Giwacca gin ajolwu ajola mere matek pi ngwec con kit ma icako ngwec kwede-ni an bene onongo pe angeyi ento icako maber adada Rwot me polo omeddi gum lwak wun wubedo agonya kany pud tye maber kit ma won kom acel owaco jo ma tung malo-ni mere lawor maca pud gukwero gukwaro ngwec gucito gumaro kuca nen calo gin pe obedwogo pudi. Aucel, an atye area council adek me Laimru town council, paric ma itye iye kobedini en aye paric ma mega ma kilwongo ni Akwang ward gange ma tin wun wutye iye ni gang ma mega cen ajolo dano woko ducu ki cwiny maleng ma wun wubino kwede pi jolo latin ma megwa ma tye ka bino ka lok kwedwa an apwoyo. Ki con onongo babana bora ni Africa pe angeyo ka onongo olwonga ata atamo ni onongo olwonga kumeno pien gwok Lubanga omiyo lek mo i wiye ni diki maca abidongo abimiyo tela i level pa Africa ento pe aromo telo tela nongo ka lekko tye i cwinye ma pe atye ki awaka. Myero abed ki awaka pi jo gangwa. Oweko awaco ni, iye ma bino-ni bulu gumiya laa i kare ma wan wabedo lukole iye mubedo tek adada pyem ki dano aparyo. Won kom pa bulu mo tye kany acel en jala malo. Owaco ni ladit won kom wan dong ka oyeri ci iye ma bino dong pe idwogo i kine wan dong ocori icit malo wek ibed won kom abic. Awaco acwako. Aloko lok nguna. Obedo i ol ko, wun aye wuwaco iwaci aa in dong ka ityeko tele ci dong idwogo icungo. Laa pa bulu nongo pe akwero. Wek awaci ni ka dong amito yubbe i kingi, pe ayubbe ki gin keken, imito dano mapol. Ento wek ibed latela maber, myero ibed latela ma niang lok pa dano wek itelogi maber. Wek amoko ki i cwinya ni I jang agago 26 weng myero obed ki wang o iye wek aniang ngo kikome ma tye ka timme. Wek otin wan watye kany, wan lulai ki wan jo pa imol wek wabed i wang o me nywako lok ma tye paco. Oweko koni ka oo i ca lok ma megi pe lok ma kun iparo ni icwako nyo icwako nget mapat, lok kom peko ma tye kany. Wek ka diki mac abino ka yenyo kwir botwu ce lokka onyo ngo me atimana pe gudo tic ma iwacca, ci iwaco ni an latela ma aca. Ento man nyuto yubbe. Ma obino kany-nyi pe alwongo ni agent, alwongo bene lutela kuman ko, pien wun wungeyo ngo ma tye i kin gang. I kit me agago lutwa, lok tye mapol. Man mere ngo ma an aneno? Ma an atamo ni wun bene kono wubimedo i wi mega ki jami mukene ma abiwaco kany mukene abiwinyo ki botwu. Me acel, amito anen, abedo ka neno lok kom kwan, namba acel lok kom kwan. Ka lutinwa pe okwano lurok obitiko, gubitiko nyerowa pien wan lweny obalo kare woko. Ka dok wabalo ki bedo ma pe wakwano, wabibedo laminy i Uganda-ni. Ka iwoto i kin piny inongo jo ma dong okwano matir nongo tye ki digiri, tye ki master, tye ki ngo ento botwa kany wa i cukul kit eni-ni myero awacwu lutwa ni gin ma dong rac loyo ma an aneno calo rac loyo ma mito ayuba i gangwa kany lok kom gang kwan. Ka abokiwu i agago weng watye ki head teachers ma romo pyeraryo keken mogo ma wun wulwongo ni head teachers pe head teacher nongo kilwongo alwonga ento tye classroom teacher ento dong kimino rwom me bedo head teacher i cukul nongo alip miya angwen nongo alip miya abic pe kitwero mino appointment macalo latic pa gamente macalo head teacher. Wek ka dong olwongo i kin paco ni olok ki dano obin i kacokke dong gingunyo pien pe kiminigi awaka. Deputy head teachers en ilwongo ni deputy head teachers en iwaco ni ka icito i cukul iwaco deputy i agago tye aryo keken acel bi kwone orwenyo nongo tye deputy head teacher me kwon kic primary school ki ka eni head teachers ma tye confirm nen calo atye ka edi cani Roni Mukene ni weng ki got atongo, got atongo bene tye substantive. Mukene ni weng dong acting. Kom deputies ma dong watye kwede weng-nyi, awacciwu ni adi keken ma tye? Ka nget ma waco ni abwolo cit ipeny nget mo keken, tye deputies aryo keken ma gamente ngeyogi ni tye deputy. Acel kwone odong acel keken ma kudi tye tica me pa tonga kwe. Icako dongo nining ka nget ma myero gutel gang kwan iye pe yom? Oweko inongo lupwony dong longo alonga man dok kuca man dok kuca man kwa tim ngo kwa tim ngo peko keken igi pe yom kadi gibedo i kinwa. Meno gin acel ma an dong aneno macalo peko ma aneno ni mito ayuba. Cik pa gamente mukene waco ni at least i sub county acel acel weng wabed ki ngo seed school kuman ko ni wabed ki seed school acel acel i sub county. Tye ka bino gire ki botwa kubedi kubedi aneno wa kitye ka gero wall wall seed secondary school ki i ngeye kibicito kwene Kotomo omiya dong kiyabo gerone ladit. Seed school mo aye omiya kiyabo. Seed school ma botwu kiyabo ger dong? Ento contractor kinongo. Good. Eno aye gin acel because ka ce waneno ni meno kwan pa lutinwa pe wayubo, peko bimakowa. Peko bimakowa. Oweko myero waye yubbe con. Wanong ngat ma maro pwonye wek wayung lok kom gang kwan obed maber. Technical school myero gubed i constituency acel acel. Ki kany watye i komwa gum watye i Kalongo kuman ko i Patongo technical school ka gamente pud peke. I lira pa Luo ma nongo tye i Agago West technical school pa gamente mo bene peke. Oweko an macalo an neno acel nyuto ni Ka gin mo tye acel ma myero kong walweny iye ma bene pire tek i kin matek mukene ma abiwaco-ni, en ni lok kom gang kwan mito ngo? Ayuba. Pien diki maca wek awecci eni ka agiko lok kom gang kwan ni wabedo askari pe gibicoyo latinni ka pe openye cinia angwen. Man kany ma wi lobo tye ka wot cito iye. Lapwony mo tye i kinwa? Yes, ladit amalo wek anene maber. Amito onongo watye ki lupwony ma gilwongo ni grade 2 kuman ko. I kare ma gamente okati ki cik, gamente owaco ni grade 2 dong pe wamitogi. Ngo mutimme kedgi? Kwanyogi woko weng. Kidong ki grade three, kombeddi cani gamente owaco ni ngo? Grade three dong bene gibikwanyogi o tyen lok gimito grade adi? Abic. Kwanni dong matidi loyo ma myero ibed kwede myero ibed ki grade five wek idug lapwony ngo? Lapwony primary. Ento wek bene idony ka kwano primary gamente dong waco ni omyero Ka pud wape ki seed school, pud lupwonywa bedo ma igi pe yom, cene bene pe i tacwa me culo PTA, ci lutinwa obio i senior cic ki i cukul pa angagi? Yam ki con nongo dano weng tamo ni ka dong ityeko kwan ibed lapwony kuman ko, pien gineno ni donyo i pwony ngo yot. Ento kombeddi gamente dong owaco ni wek ibed lapwony primary myero kong inong ipenye i senior cic. Ma nyutti wan macalo agaga omyero wayab yubbe me weko lutiniwa kunong level me kwan matitidi loyo en aye level me kwan me senior adi? Senior adi? Pien ka co pe, lutiniwa pe obibedo wa askari ma wanenogi i dye Kampala-ni. Pien con kitamo ni wan peko odiyowa, can tye i komwa, ka gimito coyo lumony, dano weng tung kany kuman ko. Wa i senior four kicokogi kacel acel icito i Kampala imoto i ka mo keken ka inongo dong ibyeko abyeka dong man megwa jal itye nining? Wuneno kit ma lurok dong olanyowa kwede? Mito yubbe. So gin acel ma aneno rac ma atamo ni pire tek ma myero wati iye en eno. Koni wubimedda mukene. Jami mukene ma aneno calo pire tek calo i lain kany watye ki peko pa Karamojong ki dong lok kom ngom tye mapol abedo i kacokke mapol kany ma nongo lok kom ngom tye matek pire tek ni myero wamedde ki gwoko ngom ma ka megwa lurok pe gubin ka canowa ki mayone ki botwa kuman ko pire tek ni wagwoku karacel. Ka ce ticce mo me bedo tye ni gwok nget mo mito keto faktori ba, myero gubed yeowa, pe gibino ka dinowa adiya. Myero gubed yeowa ni wan aye wamito ni gubed kit-ti ma nongo lwak aye oye. Wek anen ni eno nongo ki i kin neno ma ka megwu wabitiyo iye karacel. Gin mukene ma dong gamente oero tic iye ma atamo ni pe abiloko iye mapol en lok kom kwa Security Road ma dong inge cako miyo cene pol ladit mera. Security Road en ma gibituco a ki kany cito malo acel woko ki kuca wek kit me ryemo lumonewa egi ma nywarowa-ni obed yot. Legawa dong tye ni ka pe otimme ma pud peya regime eni otum wang otimme i kara because wugwokke nining ka yo wotwu bene peke, mudukuwu bene pe, gin mowu bene peke wa yo ma mua pe giromo kede nongo pingo? Angeyo ni pe obedo tic pa won kom abic keken eno an aniang iye obedo tic pa lutela weng ento kinoto cing kare adi? Abicel. Mukene mito an mukene mito wun. Lok mukene ma an aneno calo peko gangwa en aneno ni ginu mo ma kelo cene i cingwa dong peke. Watye ki dyangi alok bene yelowa. Watye ki pur mwaka ki mwaka itiko longe i poto kabir gwana muranga. Ka icito i dye lurok, ci komi obedo gum dong io calo karuma me dok tung kuca, icito i Eastern Uganda, icito tung Mbale, pien atye lok kany wun weng jo dano ma i kinwu ni woto tye. Icito i Western Uganda, dano tye ki jami ma kicimo ni man megi botwa peke. Ingeyo gire ni ipworo nyen mwaka ki mwaka itiko longe i poto mwaka ki mwaka. Ka diki mac itiyo ngo bigwoki? Ka io i size pa muzee, muzee ka omedde mwaka apar anyim romo cito ka pur tong alita. Muzee ke a malo kong. A malo pe pe pe. Anyim obino muzee romo tong alita. Tyen lokke ni omyero waye yubo yo me kwowa mukene. Mwaka watik to ni gwana kabir kwa muranga icit kwa itim ngo itiko longe i poto can bimaki bimako lutini wa lutini ma pa lutini igi pe bibedo yom i komi pien pe igwokogi. Oweko awacciwu ni ka icito i Mbale kany dano tye ki kopi ma ka ipuro tin ibedo wa ito nongo itiko cato keken. I Western Uganda dano tye ki gum gitye ki dyangi ginyeto cak gitye ki cako gitye ki cooperative gitye iye gitye ki kopi gitye ki labolo ma pe ibicito i gang pa ngeto mo acel ma pe inongo jami ego nongo kipuro iye pingo? Pien gimito ni i doggola acel acel cene mo kubed manok. Kuman wan agago moo wamito ngo? Tye gin mo mono ma waromo lwongo ki nyingwa ma kede i sub county bot ladit meya kany wawaco ni ok kede kofi eni keken dano waco kofi pe cek cit i pota. Dano opuro kopi ma lawic maki. Laceng maca abedo ki redio pi redio pi wa redio wang oi pa lwoi Arum. Awaco ki jo me i sub county me Lamio ki Arum sub county. Awaco ni doggola acel acel myero guyab puro kopi half an acre nyo nucu eka mwaka ki mwaka. Puro pe loyo. Tyen kopi apar nyo tyen kopi miya acel i mwaka acel pito ngayowa. Wamito komanda aye ngat ma neno ni pire tek. Ka i nge mwaka abic, in ityeko pito nucu ka gin moni, nucu eka pa kopi, nucu eka pa kopi, kopi woto ki labolo, kopi woto ki gin acam mukene. Man amiyo macalo labol ba. I nge mwaka abic, nongo itye ki eka adi? Ka dong iti i nge mwaka apar, itye ki gin acama. Kadi dong pe iromo cito i poto calo muzee, icito dong ikwanyo icato inongo milion apar, inongo milion abiro, iromo culo lutinni i gang kwan. Pe ibedo ki cwercwiny. Pien Lubanga obedo ki kit yuba mo ma dong pe angeyo kit ma kilwongo kwede, en ni lutino ka dong gudongo gipokke ki i komi, pe ni pien gidegi ba, ento nongo dong karegi bene oromo me bedo ngo? Kuman ko, oweko i kare ma wabedo ka wot ma kun awaco ki dano ni lobo-ni kadi ka ce wagoyo plan pi wan weng ento kwo me lobo-ni weng tye pi ngat adi adi? Ngat adi adi? Oweko awaccigi ni tim cingi kuman ko tem kong wek tin atitwu lok muweko pire tek adada ni kadi ka ce wabedo wagwok kong jami ma bigwokowa wan macalo kenwa wa bene tamo ni ngat obimini. Ka itimo kuman ci ibiniang cura ma atye ka wacci-ni. Pe itim kuman kong, watemu tuko-ni. Tim giti, pe ilwor. Pe iwac ni an dong ameya kulu pe abitimo. Ladit meya tem gin-ni. Tem dol me i dyere eni ko. Abiyele ni atit pi oyoyot. Eni, okay, ma eni ring tye iye but dol eni kuman. Idolo wa? Lumak cal alego ni kong ocung mabor manok. Kete poko eni kong me agikkine ni. Pokke. Eh, mama dong dolo cinge ongayo. Inen cinga ni. Nen ngat mo ma i kini cingi mabor loyo ni dol okeli. Otime. Now tem poko eni kong me agikkine ni. Pokke wa. Mon lutinoni ba, kadi inywal miya aryo gia ki i komi, kadi inywal miya adek calo otino pego, weny a ki i komi. Now, eni go, pokke o, eh, wun jo okene wugeno ni an omera tye, eh, an kwa ankola tye, eh, kwa angana tye. Igeno mere watti ba. En bene tye ki gange, tye ki jo ma myero gupite kuman ko. Ka ibedo ma itamo ni pe iromo goyo plan pi in kekeni me dongo gangi, itye ki peko. Now, ketem poko en me namba aryo ma mega ma ring tye iye, ketem pokone ko. Pokke wa. Pokke. Ladit won kong aryo. Won kong aryo tye temo naka kwanyo kong ene naka ipok. Tye ka pokke. Pe ka pokke ko. En dong oweko ki i kanisa kiwacci ni wabibedo wan kedi wang ma ngo? Wang ma ngo mupokowu? Oweko gin bene giryek giketo ringo kun man mega dong giwaco dong to aye pokowa. Oweko bene anwoyo ni an bene dok pe atir twatwal Lubanga Lubanga bene ocwaka i pyenwa. Ee, ol atye ki lutino adek mo. Nyuto ni nongo atiyo. Ento ka itemo poko eni, ngeyo ko. Pe pokke because wa i kanisa dong giwaco ni wun adi wa i ngo? Ma okemi ni kono. Pokke. Ma okemi eni ma i dyere ma idiyo ni pokke. Nongo idiyo mukene. In iromo pokke ki i komi. Wa kadi ito iwoto in acel. Eni kono pokke. Yes, eno mere ki babani. Weko kadi ibedo itamo ni omera tye, babana tye, ankola tye, kwa ngana tye, wii kong opo ni in keni piri kekeni piri ngo? Tek. Omyero wayubbe pire. Oweko aneno i agago anongo ni gin mo ma dano lwongo me awaka peke. Pe waromo lwongo cuk kany pien gin alwongo ma gilwongowa kwede peke. Pe waromo lwongo lubiacara madongo kany gin mo ma wapuro peke. Yam con cooperative onongo tye matek. Pien onongo watye ki kop, onongo watye ki pama. Kuman ko, nongo watye ki pama ma wapuro inongo i sub county weng watye ki cooperative. Ngo ma gengo wa nongo gin acel ma duki wa cooperative nyo duki wa sacco wek wa bedo karacel? Lobo mukene oweko wako. Wutamo ni twere? Wutamo ni twere ni timme wa? Ma pire tekke loyo wumito komanda. Wumito anga? Latela ma neno ni pire tek ni dano gubed ki cene i gangigi. Pire tek ni dano guti jami ma kelo cene i cinggi. Pire tek ni dano gubed ki cako. Pire tek ni wubed ki cooperative. Kadi ka dong imyelo adungu nongo iyi yom kuman ko, imyelo pien nongo cene tye i jebani. Ento pe dong irem irom iye keken, okemi, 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 okemi all the time. Pe awaco ni myelo okemi rac. Myelo okemi ber, ento ber nongo cene tye kwe? Ber nongo cene tye i jebani. Oweko awaco ni kit me tuko mo keken pe okemi keken. Kit me tuko mo keken pire tek, ento pire tek nongo kodi tye ki gubu kwe? Jeba. Oweko awaco ni an ki nenona ni pe aromo timone kena. Twero bed ni abedo ki kare me timone i area ka ma aa iye manok-ki, ento pe aromo bino timo kany ka ape latelani. Ka ope nongo myero abin macalo NGO, ci NGOs bene dong oa. Wek atim maber, myero abed ki twero me moko cik ma yeni me timo kit gin ma awaco-ni. Wuye wa? Wucwako ni timme wa? Ladit-ti ladit ma obino ka bedo kedwa dok bene wangeyo dong pi nakanaka. Ento anongo dano a ma gilworo mada ngo ce rac? Ka wek iloki loki lucwa kimako dogi man dong leb omira ba kimako dogi ki lok atek-ki gwok ilwor an amoto tutwal ya apwoyo matek. Laditwa Wilson Wapwoyo bino ni ka gamo tam ki botwa. Watye ki cwak, wajoli. Yo ni obibedo yo maleng pilili yo ma kiyweko. Bed ki niye ni itye ka cito i gin ma imito-ni. Bed oko iye bene. Wacca kong eno. Dong kono legana tye kakany macalo wan omege ki tam pa an, i neno pa an. Agagowa ni odeno can pi kare malac ki i kin districts ma tye-ni. Tutwalle makato loyo muweko an aa acung malo i caa-ni, nenona tye kumalo eni wan jo me borderline. Kibedo ka waco kany ni kwan dong pe botwa i Agago, ento wan bene pud lunyodo ma watye piny kany-nyi pien kiwaco gwok nongo pi pe pa cente aye oweko lutiniwa pe i gang kwan. Ci olo to watye bene ki cukul ma dong wanongo ni kadi bed dong in pe ikwano ba, opic moni tye kicoyo ni namba abiro en aye kweri ma Lubanga oweko wan odong ki ngom mo ma watye kwede malo kany macalo pwoc pi wan jo ma wadong kumalo kany-nyi ento ngomwa-ni telle tye iye dok bene ineno kit ma an ki tidina ki kwiya pinya-ni atye ka neno kwede nyo awinyo kwede ki i redio. Ngom wane ka opeke nen calo en jo ma malo ca-ni dok kitye ka mito bedo ki neno me kwanyone oko ki bot wan dong te dero eni-ni tim eni-ni ma tye malo kany-nyi. Ci lworo pa wan bene tye ni calo wun ma dong diki maca bibino calo twon ma pud odonyo i bur ma kome yot-ti. Bed ki wic ma twolo bene me konyowa ma lubbe ki lok kom ngomwa eni-ni. Me namba aryo, watye ki langi ma en gin karamojong-ngi. Jo-ni mene gengowa wa pur oko, ka icito i poto ngwec keken nongo oketo komwa oko. Ka diki maca gwok Lubanga mene bikonyi ki randa iwaci dong icito oko ni, bol wangi i korwa, miniwa security obed muromo wek kadi ka wan opuru wan nongo wanong cam me culo lutinowa i cukul. Me adek, obedo i gang pur wan dong tye kany ki komwa, gang pit dong tye wa malo pol dano weng tye pur wa malo lok kom security road moni ma nen kiwaco ni. Kituci wa gudo bene gucit kunnu, wek nongo kit me kwanyo gar woko ki kunnu me kelo gang mene gubed yot. An ageno an apwoyo. Me acel, tic ma wan wabicwalo iye konywa, konywa kit me bedo ka konyo bulu wa cawa-ni pud pe tyeko tic pa bulu mene pud tye ka tine i district level macalo won kom pa bulu me Agago district. Iwacci Agago mito action. Wan wacito kunu go oduru, poko pokke maber, miyo Benson onongo kancil pa Bulo ma a ki i Agago North tung ka. Cwinya obedo yom matek. Ladit cwinywa pe bedo yom kare okene tic mukene timme ki i Agago kunu pe tye maber. Cono lutic weng pole weng rok pe tung kwija in ibedo loko lok kom kwan. Cono lutic mapol mada calo lupwonye pole jami weng a ki tung kwija ka pe ikonyo korwa Pe tam ni tung kany dong dano pe tye ka kwan, ento dong tung kuca nongo dong dano tye ka nongo tic mapol tutwal nongo botwa kany jami pe tye ka nonge. Ci olege ni koni ka pok bibedo tye konywa kiwaco ni jami ma pe lokke pe obilokke matwal labol calo yat eni ka pe watongo jange ocito malo pe obilokke bedo kumeno macalo yat ci in ibino ka loko tic dong tin kit ma wan ocwalo macalo bulu-ni inongo ni dong jami ka dong oteggi pe bino. An atye ka lok macalo won kom pa bulu ki dok atye ka lok macalo dong LC1 dong kwanya pa bulu dok atye calo chairman LC1. Ka ineno cac ma wan watye kwede pire tek me tic dong mito dong jo matitino myero dok obed ka ngwec. An apwoyo. Mwa waneno in ipore rwatte bene mwakani bene pe rac tutwal pud iromo dongo kadi naka boxing bene iromo goyo kwana maber opwoyo matek dong ladit pe bino ni myero awac pekki matino tino ma wan watye kwede macalo wan agago i ada ma ineno lubol kwir dong gitye ka bolo kwir ibolo i wi akemo piny dong obale oko cwiny dano dong obale i level ma dong pe dong larre pien peko ma wan watye kwede-ni pe cobbe omiyo ka ineno ka naka bulu gudonyo oko i jemo me mato kongo dong pien kerogi dong peke ci an alegi kit ma in ibino en ba Ngwec ka iyero ngat ma tyene tek ci tyeko ngwec eno maber. Wan watye ki dul mapat pat ma gikonyo kony i kin dano. An ma loko ni atye la-VHT, ladit peko ma VHT tye ka kato ki iye pe nok. Wa rwec ma mwaka ka in irweyo arwec i kin gang, ngat mukene aye cayo ni ma ka in. Inongo jo ma kikelogi me tic ki VHT-ni pe angeyo ka gukwano tic enoni akwana. Mukene bedo calo anywar, mukene bedo calo tic akaka, mogo bedo calo kit dano aye dong ci bot wa i paco mol kany wan dong wakanyo tyen mapol bene wayelle lok moni kwanyo ni volunteer work ngo gini tic me dyere watimo ci dong yo mo dong pe dong alokaloka pe wa gin me gwoko yat ki gang pe kicwalo ki VHTC. Inongo dano gwoko yat i ot lum, nongo mac bene tye ka dunyone ngo, ikwanyo bene remo ki latin ki kany dong kicoyo ripot, dictrict bene gamo, dictrict gamo ripot ma pe oneno kore, dictrict ma lubo kor yat ma kicwalo i kin gangi bene pe, ci wun wuwaco agaga ni tye maber, nongo yat tye ka lanye ata, lutino tye ka mwonyo yat, icwalo lutino matino aye ni omwony yat, dictrict bene pe lubo kore ci enoni gin ma myero kong inen ka olo gwok ineno gum moni pien angeyo ni Ma dong ber loyo aye bulu. Wan bulu wangeyo gin ma wan watimo ci konywa ka kenyo. Me aryo abiloko lok adek keken. Me aryo peko ma poto atura pe angeyo ka lok mo tye i agago kany ma kwako lok me peko ma poto atura. Abilegi ni ka in pud itye kit ma dong ibino-ni kwany ki paric acel acel wek ngat mo obed kenyo ma kubi ki iye pi peko ma poto atura. To mukene tone i kin gang Nongo wa ka ma myero kicak iye bene pe, nongo dano wigi ocungo, nongo ikato ki latin moni kwone rweny wa ki i rok ento wek owot gang wai nongo lunywal gucato ngom gicato dyang gitimo ngo nongo yo mo keken ma gamente nyo latela me agago romo kwanyo ki lyel wek oo gang nongo peke. Ci pe angeyo ka agago eni ma gilwongo ni dictrict-ki tye ki yo mo ma giromo konyo ki wan omegiwa ma girwenyo ki i rok-ki wek oo gang. Ka ibitimo man, ci ange Lacwec bene bedo kedi naka itero Uganda olo. Agiki ka lokka, can tye marac, can i agago tye marac, tima okica kara nwo man, wa mon ma wan watye kene i mwonyo bene mao weng, ki jo ma gicamo mucara gube mayo. Pien yo ma myero wanong ki cene kiwil ki kado, kicul ki PTA, lutino dong gucit kwede kiwil ki buk peke. Wapuro pur mwaka ki mwaka, alokaloka mo pe i pur. Pama wele cakke ki alip aryo dugo wa i miya aboro. I agikine dong pe kiwilo, nongo itye ka gwokone gang kuro manyen. Pe angeyo ka luwil wil mo tye ma gibino ki i kabedo mapatpat kit i kare ca gibino i cooperative giwilo jami gicito ka ma nongo dul ka dano ma gipuro pur tye iye kit ma gitimo i ka mukene-ni. I orom twelo acito, acito tung tung Kitgum kwenu twelo atye ka rubo iye, ento botwa pa i mol kany. Ka twelo dong obin, pe angeyo ka lutelawa ni kare okene gwok kirogogi aroga. Bino ki wel mupoto ni gwabo i ngom. Iwinyo ni kabii, kabii obedo mini, obedo tye i magi miya aryo. Kabii ba, mag koma en 200. Ci wan obidongo nini? Wabinongo lonyo nini wan pa i mol? Kun gia wa ki Lira town bino ka pur kany, gia wa ki kwene wa luloka bene dong tye ka pur kany. Ci alegi pi can ma wan watye kene-ni tye ka weko jamiwa mapol tye ka lanye woko. Watye ka lanyo lutino, watye ka lanyo jamiwa, watye ka lanyo jami mapol. Ci konywa ka diki ma in ibino ma ibino ka cungo ladit pe ilwor wan watye i kori. Wan dong waole gin macon. Aya ka wun wuye, ka wumito bolo kwir maber, bol kwir i manifesto. Ka dong aduma, bol kwir i cikke pa ngati moni. Ineno ne, ineno ne tyeni ni papat mo ki mere woti moni ko. Oruko war dok mapat ko nyo loko myelle we. Bol kwir kenyo do. Pien ka pe ibolo kwir i manifesto, koni diki dwogo kato akata ki omiya ki kany ngo ma in itye ka penyone. Itye ka niang? Pien en pe owaco ni en ekato ci ebino ka timo gin moni. In pe iwaco. Mine tic, mine latin tic. Wacci latin ka icito ba, ka ikato primary lection ni tap, ma in ikato primary lection, wabimiyi kwir, ibicito i kom. Ka icito i kom, wamito gin ma kiti, gin ma kiti, gin ma kiti. Payo mol mito gin-ni, layo mutu mito kit gin-ni. Bene watye ka aloko pi jo ma tye kany-ni kany. Gin ma tye aye eno, ka ia malo ka lok, min latin i tic. Wun wuyero dano kany. Wubedo mere naka dano oyerowu ni wun wunywalo lubol kwiya aye. Pingo ni wun pe wumito ngat otic do? Ka iwaco ni ger gudo ocito kuca ka pe ogero di ki dako idwogo ango? Gin wan waco ger gudo ka pe igero pingo? Ci ni ma gin itimo ki ngo? Ikano akana ikano akana i akanni wa me kuro pati eko mato olao pyel lwak. An aloko lok ada ma dong akemo kuba. Aloko lok ada mini niang. An awaco an atye senior citizen angeyo lok kadi wa piny ciro nongo loka weng mit. Ci an pe pien cilinge bene pe dong wan watye ka niang wele wele dit ata kweni billion dong kulu ci bino contracting camo mere acama. Cit irac woko dong manyen wek obed migi pien in pwod itye fresh dano matidi ti jamini manyen. Enoni assignment ma wan omini roc ot kwano. Ka ciling mo ongolle, tii kadi kadi yub adek ka mwaka abic ongoli pe par. Aa, bed lamony. Tela ma kany-ni mito tic mony. Pe mito tic daktar nyo lapwony, mito kom security awobi. Ma ka lang obino, kinyono kacel i kore ka kare mujong pe alwongi lang ocoro tima kica. Ka kare mujong obino ki nyono acel yiko otilo kunnu ni jal odonyo i kwelo ta kwica ka odonyo kwene in bene ikogi ci itelo wa ka mi won kom ineno ruka won kom bedo atata Icwaili waco mucanyi kwa ka imito telo agago itelo kitu kadi ka idonyo i gang kwan ka man cik mony mony Dano kany ojogi gin mo tye i komgi. Tel yitgi. Ci alegowu ni an loka mo pe. Abino neno dye mere ka awobe obino i kodi. Ka nyo obino i prime election, cone dano manifesto aye, lokke tum oko. Mine dano, dano obolini kwir.